kaga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning, August shata 17 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maram Hpraw Mai yaw na tang madun sa wa na re. Jeyang Hpyen Yen Lapran Tsang Jawng hta jawng komiti kaw na woi awn ai hte, August shata 12 ya shani kawn jawng ma ni hpe lanam gaw din ginsup shingjawng lamang woi galaw nga ai re. Jawng ma ni hpe woi ginsup shingjawng ai lam gaw, jawng ma ni shada da kanawn masum chye lu na hte, hkamja zalet ai jawng ma ni byin tai sa wa lu na matu, hpaji lam sha n rai shinggan na ningmu kaja ni lu wa lu na matu re hte, jawng ma ni yawng myit hkrum myit ra hte jawm shakut sa wa lu na matu re nga jawng up sara num kaba Hpaula Pan Seng ya na zawn tsun ai. Sha, myit sumru, laika hpe sha sharin, laika chyu chyu, laika chyu chyu nga jang e gaw, shanhte na ndai laika kaw e, myit sha sha lam hta mung, ndai bawnu, machye machyang hte e, ndai kyin shalat ai nyan, ndai law law rawng wa na matu mung, kahpring kahprang ma ni, ndai set set ja ja re na matu mung, ndai shani shagu dung na laika sha sharin taw jang e gaw, ndai ma ni na ndai ya sum ma wa lawng lam ni hta e, yawm ningra wa lam law law nga hku rai nga ai. Dai majaw, anhte jawng hku na gaw, ndai ma ni a ndai bawnu rawt jat hkumhkrang bawng ring, lam magup hku na, n chyan ji shaw, dai hku re wa na matu hte e, ndai ma ni hkam hkam ja ja hte e, jawng lung ladaw hta e, laika hpaji ni hpe sharin hkam la lu na matu, anhte yaw shada let ndai ma ni a ginsup lamang hpe e, laning mi lahkawng lang galaw na matu anhte hkyen. Jawng kata hta ginsup shingjawng lamang hpe shaning shagu woi galaw ai lam nga ai rai nna, laning mi hta yawm dik lahkawng lang woi ginsup shingjawng ai re lam, sara num tsun ai kawn matut chye lu ai. Ginsup lamang hta tsang 5 kawn tsang 8 du hkra shang lawm nna, tsang hte tsang ginsup shingjawng ai re. Gaw din num la, ka din hte kaga ginsup hpan amyu myu woi shingjawng ai hte, 16 ya shani gaw kumhpa jaw shagrau let ginsup hpawng lamang hpe ginchyum dat galaw la lu sai lam Shi Sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai re. Putau ginra Nawng Mung mare hta marang laja lana htu sawng nga ai majaw, mare masha ni a hkauna eka 100 grup yin hka yawng hten za mat ai lam ginra masha ni tsun shana wa ai kawn chye lu ai. Lai wa sai July shata htum kawn hpang nhtawm, marang laja lana htu kaba wa ai majaw, da lum hka tung kaba wa nna, mung sha ni a hkauna mam ni hten za yawng lawm mat ai re. Hkauna eka 100 grup yin hten za hkrum mat ai sha n-ga, Nawng Mung mare hte da lum hka lapran na, sumri mahkrai mung di mat ai majaw, hkawm sa hkawm wa lam hta yak hkak dun jang nga ai re. Myitkyina Putau hkrun lam ni hten za mat ai majaw, gun rai htaw mawdaw n shang mat ai mung shata mi ram na wa sai majaw, lusha dum hprut ai lam ni mung byin hkrum nga ai re. Ya na zawn, gun rai jaksau ni n shang mat ai ten, mung masha ni tsam mari hkai shangut la lu ai mam ni mung, hka tung kaba wa nna, hten za mat ma ai majaw, mung masha ni ram ram yak hkak myit ginchyum chyat nga ai re. Putau ginra kata, Mahtang Baw hte Nawng Mung mare masha ni hta lusha dum hprut ai lam ni nga wa nna, mi na nga nga ai gun rai ni mung laja lana manu rawt tsaw wa ai majaw, mari lu mari sha na lam hta grai yak hkak wa ai nga nna, matut tsun dan ai hpe Shi Sawk Nu Nu shiga jaw da ai re. Sam mung ginra shara nkau ni hta gasat gala majan matut manoi naw byin nga ai rai nna, Myen hpyen gumshem dap ni kawn sanat kaba hkrup mara gap shadam bang ai lam, nbungli bawm wa jahkrat ai lam ni jahkring hkring galaw nga ai majaw, mare kahtawng nkau na mung mare masha ni shani shagu ngu na hkala hkrum ai lam na chye lu ai. August shata 17 ya shani hta mung, Namlan mare kaw na Myen hpyen gumshem dap ni kawn gap jat ai sanat laknak kaba si wa hkrat kapaw nna, mung mare masha ni a dum nta nkau hten hkrum mat ai rai nna, mare masha marai lahkawng mung hkala hkrum ai re. Hukawt mare hte Sanhpik mare hkan mung gasat gala byin ai lam n nga tim, Myen hpyen gumshem dap ni laknak kaba gap ai majaw, mung masha ni a dum nta hten za hkrum mat ai lam ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Sam mung Kyaukme hte makau grup yin mare kahtawng ni hkan, Myen hpyen gumshem dap ni kawn sanat kaba gap shadam ai lam, nbungli bawm wa jahkrat ai lam shani shagu ngu na galaw nga ai majaw, mare masha hkala ai hte, Chyum nta hten za hkrum ai lam ni mung shani shagu ngu na byin nga ai re lam, ginra masha ni matut tsun ai hpe shi sawk Amun shiga jaw da ai re. Manmaw nmawk hkan dap jung shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap ni kawn, Manmaw zeng masum kaw shanu nga ai mung shawa marai 21 mara katsa rim woi mat nna, ya du hkra n dat ya shi ai lam chye lu ai. Ndai mung masha ni hpe lai wa sai August shata 12 ya shani, Manmaw zeng 6 kaw na rim woi mat ai re hte, dai ni August shata 17 ya shani du hkra, dat ya ai lam garai n nga shi ai majaw, dum nta masha ni myit tsang nga ma ai re. Dai Myen hpyen gumshem dap ni gaw mare kata shanu nga ai, Lawa ngan marai 20 hte hkali bu machyi nga ai dingla langai mara katsa rim woi mat ai lam ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Seng ang ai mare salang ni kaw nna rim woi mat hkrum ai mung sha ni hpe bai dat ya na matu, Myen hpyen gumshem dap hpe bawng ban jahkrup yu ai rai tim, ya du hkra dat ya ai lam n nga ai re hpe, shi sawk Nunu shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.